Hola niños, bienvenidos. Vamos a jugar con los colores, comenzamos. El primer color que vamos a ver es el rojo. Rojo, si repites conmigo se te hace más fácil. Color rojo. Hagámoslo nuevamente. Para que no se te olvide, repite conmigo, color rojo. Color rojo. Color rojo. Continuamos con el color azul. Color azul. Color azul. Color azul. Repitamos de nuevo. Repite conmigo. Color azul. Color azul. Color azul. Continuamos niños con el color verde. Color verde. No olvides repetir conmigo. Color verde. Color verde. Color verde. Repite conmigo nuevamente. Color verde. Color verde. Ahora vamos con el color naranja. Color naranja. Color naranja. Color naranja. Color naranja. Repite conmigo, color naranja. Color naranja. Color naranja. Vamos muy bien. Ahora seguimos con el color amarillo. Color amarillo. Color amarillo. Color amarillo. Color amarillo. Repiamos juntos, color amarillo. Ahora bien, continuamos con el color rosado. Color rosado. Color rosado. Color rosado. No olvides repetir conmigo, color rosado. Vamos muy bien, color rosado. Color rosado. Color rosado.
Eres muy inteligente. Vamos ahora con el color blanco. Color blanco. Color blanco. Color blanco. Vamos todos a repetir conmigo. Color blanco. Color blanco. Color blanco. El último color que te mostraré es el morado. Color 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 rojo. Color azul. Color verde. Color naranja. Color amarillo. Color rosado. Color blanco. Color morado. Suscríbete.